Hein? 8 et 40. Je vais dévier. Fucking niaise. T'as pas enregistré la vidéo où je me coupe un 8 pouces? Regarde, il est ici ton 8 pouces. Des factures, non? Non merci. Yep. Je vais te prendre laitue. C'est son premier 8 pouces que t'as vendu à date? Ouais. Ouais. Oignon. Concombre. Piment vert. Avec olive noire, ça fait. Avec de la sauce Subway. Et on prend plus de sauce. Plus de sauce Subway. Je prends laquelle? Oignon doux. Oignon doux, s'il te plaît. Ouais. C'est quoi? First 8 pouces. Pardon? C'est quoi? Non, ça va être beau de même.